Bueno, ya se vive el ambiente, entonces acaba de llegar la imagen del Señor del Humilladero de Pamplona a la parroquia San Juan Bautista de Chinacota, recibimiento acá en el Parque Simón Bolívar junto al hospital. Y ya el ambiente con los cantos animando para lo que es este recibimiento y ahora la Santa Misa en el parque, en el templo parroquial. Bueno, entonces ya vamos saliendo en procesión. En la tierra se canta. Bueno, el Señor del Humilladero de Pamplona está en Chinacota. Bienvenido, Señor, bendícenos, bendice esta tierra de Chinacota, parroquia San Juan Bautista. Acá acaba de ser bajado a piso para ser cargado por los hermanos nazarenos de la hermandad de Jesús Nazareno de Chinacota. Bueno, ahí en su camarín, una bonita imagen. Bueno, ya en costado bastante iniciamos entonces la procesión hacia el templo parroquial. Nuestra Señora del Carmen ruega por nosotros. Junto a ti, María, donde yo quiero estar, tómame en tus brazos, guíame en mi caminar. Quiero que me eduques, que me enseñes a rezar. Hazme transparente en el aire, pasos. Madre, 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 la flagelación de nuestro Señor Jesucristo.
Cristo atado a la cruz. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Pimiento de Pamplona, acompañando la imagen al artillero, señor Villarreal, más cariñosamente como el artillero, el de los conductores, los artesanos, mecánicos, latoneros. Bueno, aquí descansando a raticos por las cuerdas, nos permiten también apreciar lo mejor, como el puente de la cruz nos muestra su amor pleno. Infinito, grande, misericordioso. Bueno, Ciro. Gracias a Chinacota por recibir a nuestro señor Villajero. Excelente. Una comitiva de aproximadamente 35-40 personas, nazarenos acompañando. Dios mediante se alojarán en una cabaña y pues les sea cómoda para que puedan seguir con esta peregrinación por toda la diócesis rumbo a la diócesis de Cúcuta.